Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalul khabitha bit-thayyibi wa la ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Wa qala rasulihil karim khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamah. Wa qala al-muallif wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi wa furu'ihi wa usulihi wa ila jami' khanihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wal syuhada'i wal salihin wal sahabati wal tabi'in wa tabi'at tabi'in wal ulama'il amilin wal musannifin al mukhlisin wa jami'al malaikatil muqarrabin, khususan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Mughazali wal awliyati sa'afil Jawa wal mufassirin wal muhaqqiqin wal mutasawwifin wal arifin billahi rabbil alamin, khususan muallif hadzal kitab Kiai Haji Ahmad Nasrullah bin Abdul Rahim, muallif kitab Rawai'ul Bayan Syekh Ali As-Sabuni, muallif kitab Al-Majmu' Syarah Muhazzab Abu Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi, muallif kitab Tafsir Al-Baghawi Syekh Abu Muhammad Husain bin Mas'ud Al-Baghawi wa ala alihim wa ashabihim wa zurriyatihim wa furu'ihim wa usulihim wa ghafarahum wa rahimahumullahu syai'un lillah wa lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pun langsung mawon, kalau nggak salah kemarin di kalimat terakhir pada ayat 1 surat An-Nisa, innallaha kana 'alaikum raqiba. Innallaha satemene Gusti Allah, kana iku kana ono sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh iku raqiba kang mengamati. Raqiban mufradatnya ar-raqib utawi raqib iku al-hafiz kang jaga, al-muttali'u kang mengamati, alal a'mali ing atase pira-pira amal, menjaga sekaligus mengamati beberapa amal. Wal marqab yang dinamakan hubungannya sama raqib ada namanya marqab. Wal marqab utawi marqab iku al makanu panggonan, al ali kang tinggi, allazi yusyarrifu kang ngawasi atau yusyrifu kang ngawasi alaihi kang syarafa itu mengatasani gitulah pasti bahasanya, mengatasi musuh yang wis kayak apa-apa yang mengawasi alaihi ngatasi marqab sopo ar-raqibu raqib. Jadi di daerah wilayah Benteng Al-Hisan biasanya ada tempat khusus untuk memantau. Nah, tempat khusus namanya untuk memantau ini namanya marqab. Nah, pimpinannya
pimpinan yang membawai, ada beberapa orang yang mengamati. Nah, pimpinannya itu disebut raqib. Nah, Allah itu zat yang raqib, yang sangat mengawasi gerak-gerik kita semua. Wal murad fil ayat, wal murad utawi kang den karepaken fil ayat yang dalam ayat ini annahu ta'ala, annahu yang satamene Gusti Allah taala iku musyarrifun ngawasi ala a'malina ing atase pira-pira amal kita, muttali'un kang meningali ala af'alina ing atase penggaweane kita, la takhfa ora ono kang samar alai ngatasi Gusti Allah apa khafiyatun barang kang samar. Wa hadza utawi iki ayat iku irsyadun nuduhaken wa amrun lan perkara bi muraqabatir raqibi kelawan pengamatane zat yang maha ningali jalla wa ala Gusti Allah taala. Jadi ayat ini menunjukkan bahwasanya ittaqullah itu kan takwa, itu jero niati. Takwa itu pada hakikatnya di dalam hati. Nah, karena di dalam hati yang mengamati itu bukan hanya pengamatan yang demen, maka perlu zat yang raqibun, menggunakan sifat raqibun, yang mengamati benar-benar di dalam hati. Al yatama wa atul yatama wa atulan nekaaken sapa sira kabeh al yatama ing pira-pira anak yatim, amwalahum ing pira-pira bandane anak yatim. Jika anak yatim sudah waktunya, sudah balik, maka kembalikanlah hartanya. Wala tatabaddalu lan ojo ganti sapa sira kabeh al khabitha ing barang kang elak bitayyibi kelawan barang kang apik. Jangan menukar sing apik dengan barang yang jelek. Wala takulu lan ojo mangan sapa sira kabeh amwalahum amwalahum ing pira-pira bandane yatim ila amwalikum maring bandan sira kabeh. Innahu satemene kelakuan atau innahu satemene akal iku huban dosa kabiron kang agung, kabiron kang besar. Dan jangan menukar yang baik dengan jelek. Bisa jadi ketika sudah hubungannya sama anak yatim, namanya anak yatim gak ngerti sing api-api podo-podo bisik bapakmu iku ninggali kursi, tapi kursi yang bagus diganti dengan kursi yang jelek. Jangan sampai ditukar seperti itu. Atau makna yang hakikatnya adalah jangan, ini barang mengambil harta anak yatim itu kan pada dasarnya ngerawat anak yatim itu kan perkara bagus. Merawat anak yatim, walaupun uang dari mereka sendiri, tetapi kita merawat mereka itu sesuatu yang bagus. Tetapi ketika sudah kita campur, kita haknya mereka kita ambil, maka itu sama dengan sing apik mang diganti dengan yang jelek. Dan itu semua innahu kabiro, dosa yang besar. Al yatama maknanya, yatama jam'u yatimin, jamaknya lafadz yatim. Wa huwa utawi yatim iku allazi bocah faqada kang kelangan sapa allazi abuhu ing bapake. Faqada kang ilang sapa abuhu bapake allazi faqada kang ilang sapa abu bapake allazi. Namanya yatim adalah anak yang ditinggal mati bapaknya, itu yatim. Kalau di kita ada, kalau enggak dua-duanya ada yatim piatu. Kalau di Arab beda lagi. Mustakun den arak den keluarakan, diambil ditokno kalimat yatim dari minal yatim.
Dari kalimat yatmi wa huwa, maknane yatmi iku al infiradu ijenan. Wa minhu lan iku setengah saking makna al infirad ad-durratu al yatimatu, permata yang tersendiri, permata yang hanya satu-satunya. Qala dawu sapa musannif fil lisan ing dalam kitab Lisanul Arab. Al yatim, qala dawu sapa musannif fil lisan ing dalam kitab Lisanul Arab, al yatim utawi yatim iku alladzi yamutu kang wafat sapa abuhu bapake allazi. Yatim menurut kitab Lisan Arab hampir sama dengan tadi, orang yang ayahnya meninggal. Wal ajiyu, aji iku allazi tamutu kang wafat kang meninggal sapa ummuhu ibuke allazi. Kalau yatim bapake meninggal, ibu meninggal, namanya aji, bukan yatim. Nah kalau yatim piatu, biasa kita digunakan yatim piatu, yatim piatu dalam bahasa Arabnya namanya al-latim. Allazi yamutu, yang wafat sopo abawahu, kedua orang tuanya allazi. Jadi kalau wafat dua-duanya namanya latim, biasa kita namanya yatim piatu. Bahwa utawi allazi iku yatimun, den tetep den arani yatim hatta yablugha, sehingga baligh. Batasan yatim adalah baligh. Fa iza balagha mongko tatkalane baligh sapa wong, zala mongko ilang anu saking allazi apa ismul yatimi, jeneng anak yatim. Batasane adalah baligh. Di Indonesia standar, karena kita nggak tahu, baligh itu kalau laki-laki kan mimpi indah, kalau perempuan kan sudah mulai head. Dulu standarnya 15, umure 15, zaman-zamanan itu umur 15 baru baligh. Sekarang anak kelas 4 SD sudah banyak yang baligh, sudah banyak yang head. Anak-anak kelas 4 SD 5 itu sudah. Saya pernah ngajar anak-anak kelas 5, saya tanya ketika kelas 5 itu ada hampir sepertiga anak kelas 5 SD zaman sekarang itu sudah banyak yang baligh. Kelas 6 mungkin bisa jadi separuhnya, padahal dulu itu rata-rata umur 15, mungkin efek hormon dan sebagainya. Nah, tapi karena kita kan nggak mungkin tahu, mosok ditakoni tiap anak kecil. Akhirnya biasanya kalau pengurusan anak yatim misalnya di kampung saya, batasannya sampai lulus SMP. Selama belum lulus SMP biasanya dikelola anak yatim sama panitia anak yatim setempat, itu yang minimal ditanggung biaya sekolah dan ngaji. Nah, itu dari masjid bikinlah di lingkungan, panitia ngerawat anak yatim, dimintakan nanti ada donatur tetap untuk anak-anak yatim yang ada di wilayah. Ojo sampai kita punya anak yatim di wilayah kita gak sekolah gara-gara gak mampu bayar SPP, atau gak sekolah gara-gara tidak mampu beli baju seragam. Nah, kalau bisa mungkin perlulah diadakan panitia atau apalah namanya. Orang yang makan harta anak yatim, innahu kana huban kabira, dosa yang besar. Huban maknanya apa? Al-hub utawi al-hub iku al-ismu dosa. Qala dawu sapa Al-Qurtubi, Imam Qurtubi, wa asluhu utawi asale kalimat hub iku az-zajru, gusak lil ibili maring unta. Nggak tahu itu bahasa saya, gusak. Jadi kalau khusus ayo itu zajru.
awal katanya begitu. Fasummiya al ismu bihi, mongko den arani apa al ismu dosa bihi kelawan huban, li annahu krana sak temene ism iku yuzjaru den gusak den adohaken anhu saking wong. Wa fil hadis lan ing dalam hadis, makna juga dari hadis, Allahumma ghfir hubati, Allahumma tu Gusti Allah ighfir, mugi panjenengan ngampuni panjenengan hubati ing dosa kula, ai ismi tegese dosa kula. Wa in khiftum lan lamun wedi sapa sira kabeh, alla tuqsitu ing yen to ora iso adil sapa sira kabeh, fil yatama ing dalem anak yatim, fangkihu mongko nikaha sapa sira kabeh, ma ing barang, ma ing wong wadon, toba kang top. Maknane saya ingat Gus Taufik itu toba kang top, toba kang bagus. Sapa malakum maring sira kabeh bayane maminan nisa'i saking pira-pira wong wadon. Rabi ping pira? Rabi pira masna ing loro, wasulasa lan telu, waruba'a lan papat. Ini lan wau di sini bermakna au, bermakna atau, masna 2 atau 3 atau 4. Bukan dimaknani karena ada yang tekstual banget, masna 2, wasulasa dan 3 berarti 5, waruba'a lan 4 berarti songo. Jadi ada yang seperti itu, batasannya masna, wasulasa, waruba. Fa in khiftum mongko lamun wedi sapa sira kabeh, alla ta'dilu ing yen to ora iso adil, fawahidatan mongko siji wae. Jika kalian tidak bisa bersikap adil terhadap istri kalian, maka cukup 1. Auma utawa budak malakat kang duweni apa aimanukum tangan kentengen sira kabeh, zalika utawi mengkono fawahidatan au malakat aimanukum iku adna luwe endek Allah ta'ala ing yen to ora bersifat adil sapa sira kabeh. Wa in khiftum Allah tuksitu itu maknanya apa? Yuqalu dan ucapakan aksat adil sapa ar-rajulu rajul iza adila tatkalani bersifat adil. Wa min hulan iku setengah saking makna aksato bimakna iza adila qaulun nabi, dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-muqsituna utawi wong kang adil fid dunya ing dalem dunya iku ala manabir ing atase pira-pira mimbar min lu'lu'in saking permata yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Jika bisa bersikap adil, ada orang bersikap adil, maka pahala janji yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di atas mimbar yang terbuat dari permata. Al-qistu ini sekedar bahasa tambahan. Kosapo jika tanpa alif itu maknanya tidak adil, maknanya zalim. Tapi jika ditambahi a maknanya adil. Bahasa Arab itu ya Allah, satu huruf a di depan maknanya berlawanan. Aksapo itu adil, tapi jika kosapo itu zalim. Itu bahasa Arab.
Jika tidak bisa adil terhadap anak yatim, maka boleh menikah. Oke, ta'ulu. Jadi zalika adna alla ta'ulu. Ta'ulu maknane ay tamilu, tegese miring sapa sira kabeh, wa tajuru lan lacut alias tidak adil. Wa fassara lan maknani menafsiri sapa al-Imam Syafi'i, Imam Syafi'i rahimahullah taala, kalimat alla ta'ulu itu bimakna alla takturo, ing yen to ora akeh apa iyalukum nafkahi sira kabeh. Duweke titik pingin nikah sing akeh, ini bahaya. Maka adna alla ta'ulu, apalagi berhubungan dengan adil. Wa atulan nekaaken sapa sira kabeh an-nisaa ing pira-pira wong wadon saduqatihinna ing mahari nisa, nihlatan kelawan ikhlas, legane ati. Nihlah bahasa anunya itu legane ati. Fa intibna mongko lamun apik sapa nisa laku maring sira kabeh an syai'in saking suwiji-wiji minhu saking saduqatihinna, tibna apa nafsan apane atine, jika sang wanita kita itu wajib bayar mahar tanpa ada pemaksaan, artinya legone ati. Tapi misale bojo sampean, garwa sampean iku ndelok urip yo kok abot, terus mahar yang sudah kita berikan berupa emas-emasan, mas iki didol gawe tuku beras, maka fakuluhu mongko mangano sapa sira kabeh hu ing syai hanian kelawan enak mari antur kepenak. Saduqatihinna maknane saduqatihinna yakni muhurihinna, tegese mahare nisa, jam'u shadaqatin la jama'i shadaqah bi fathis sad wa dhammid dal saduqatihinna saduqah wahya iku kasodaq kaya lafaz sodaq bi maknal mahar. Asbabun nuzul sababun nuzul, sabab turunnya ayat tadi. Ruya dan riwayataken anna rajulan ing satemene wong lanang min Ghatafan saking Ghatafan iku kana ana mahu sartane rajul malun utawi bondo kafirun kang akeh libni akhin maring ponaane yatimin kang yatim. Ada seorang laki-laki dari kabilah Ghatafan mempunyai harta anak yatim. Jadi saudaranya meninggal, anak ini masih kecil. Karena masih kecil, wali itu gak mungkin tidak diperbolehkan anak kecil langsung pegang uang, karena anak kecil itu tidak boleh bertransaksi. Di Indonesia itu sampai umur 21 tahun. Sebelum 21 tahun transaksi, anak di bawah 21 tahun itu tidak boleh transaksi. Itu batasan di Indonesia. Di Arab batasannya adalah baligh. Nah, ketika anak ini masih kecil, bandane dikelola sama pamannya. Begitu paman anak ini sudah mulai baligh, falamma balagha mongko tatkalane baligh sapa yatim ibnu tolaban jaluk sapa ibnu malahu ing bandane ibnu utawa yatim, famana mongko nyegah mongko gak gelem sapa rajul hu ing yatim.
Fakhosoma mongko madoni mongko terjadi gegeran sapa ibnu akhun lahu ing rajul ilan nabi maring kanjeng nabi. Maka ketika sudah balik, anak ini wis rumangsa iso ngelola bandani dewi, maka dia minta kepada pamannya, man bondo uang saya tolong dikembalikan, tak kelola dewi. Pamane mungkin dengan berbagai dalil, ojo iki jangan bla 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 bla, geger. Akhirnya anak ini yang sudah balik lapor ke kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fanazalat mengko turun opo al ayat wa atul yatama amwalahum. Qala dawuhu ing ruwiya sapa Sa'id bin Jubair. Sanian kedua, an Aisyah diriwayataken saking Siti Aisyah radhiyallahu anha, anna rajulan ing sak temene wong lanang iku kanat ana lahu maring rajul apa sapa yatimun arek wedok yatim. Fanakaha mongko nikahi sapa rajul ha ing yatimah. Wa kana lan ana iku laha keduwe yatimah azkun utawi wit kurma. Kasus kedua, ada laki-laki mengelola harta anak ini, kemungkinan itu misanan, karena kalau ponaan kan gak boleh nikah mahram, kemungkinan misanan. Jadi kedua bapak ini gak ada, misanan kakak itu wis gede. Ketika anak ini pamane meninggal, pamane sing lanang ini meninggal, anak perempuan ini masih kecil, maka dikelola sama misanane sing lanang. Ketika dikelola, sampailah anak yatim ini dewasa. Begitu dewasa, anak yatim perempuan ini kan sebenarnya mempunyai hak untuk minta kembali. Wakana lan ono sopo rajul iku yumsiku nyekeli sopo rajul ha ing yatimah alaihi, kalau di anunya alaihi li ajlihi alaihi ing atase azab. Jadi ini misanan ini mau nikahi anak yatim misanane. Lah dia menikahi itu bukan mergo arek iki mergo seneng ambek misanane, enggak, tapi mergo bandane. Kalau di sini disebutkan pohon kurma. Jadi anak yatim perempuan ini mungkin bukan cuma pohon, otomatis sak kebune, punya kebun kurma. Nah, ini laki-laki ini mau menikahi misanani mergo poh kebun kurma, bukan karena memang benar-benar nikahi. Walam yakun lan ora ono laha kedue yatimah min nafsi saking awak dhewe ne rajul syai'un suwiji-wiji. Jadi dia sebenarnya tidak cinta sama sekali sama anak yatim ini, tapi gara-gara kepingin bondone cek gak kenek wong liya, maka misanane dinikahi sendiri. Fanazalat mengko turun fi ing dalam rajul ayat wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. Di hadis yang lain atau keterangan saya
ini lebih luas. Jadi ketika mau nikahi, sang laki-laki ini nggak mau memberikan mahar yang pantas. Jadi standari ponakane ini mahare misale mahare 10 juta. Karena dia nggak suka, karena dia nggak cinta sama ini misanan mergo ngepek bandane, maka dia memberikan maharnya itu nggak besar, ngepres mek 100.000 misale. Ini contoh, hanya sebagai contoh. Orang-orang protes, banyak para sahabat protes, hei Cak, iki gak berarti kamu tidak bersikap adil terhadap anak yatim ini. Ada yang mengatakan kalau kamu gak bisa bersikap adil, maka hubungannya dengan fa'in khiftum alla tuksitu, jika kalian tidak bisa bersikap adil, wis tak kawin ambek wong liya. Hubungannya sama kawin fangkihu ma tobalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba, kawino ambek wong liya iku luwe apik timbang awakmu nikahi misananmu dhewe mertan, dan kamu tidak bisa berbuat adil. Bahasa kasaran yang ngapunten, orang nikah itu kalau bisa memang berdasarkan rasa. Kenapa? Ketika panjenengan, apalagi kalau nikahi dua orang kudu duwe rasa nang karo-karone, itu baru bisa adil. Kalau nikah tiga kudu rasane padha tiga-tiganya. Yang jadi masalah ada orang nikah kedua mergo mblenek ambek sing pertama, itu pasti gak bisa adil. Pasti gak bisa adil. Apalagi sampai ketiga, keempat, mergo gak bisa njogo sing pertama, pasti gak bisa adil. Kamu menikahi masna wa thulatsa wa ruba harus mempunyai rasa yang sama, cinta. Persis banget tidak, tapi tetap harus ada rasa mencintai, baru bisa bersikap adil. Kalau nggak ada rasa cinta terhadap mereka, nggak akan bisa bersikap adil. Jika kamu nggak punya rasa cinta, maka fawahidatan, berarti kamu kan jika kamu tidak mempunyai rasa cinta terhadap ketiganya, keduanya, maka kamu berarti tidak mungkin untuk bersikap adil. Jika tidak bisa bersikap adil, fawahidatan, wae siji ae. Nek siji pasti iso adil. Siji. Masih yo siji itu ngapunten dalam tanda kutip, masih yo gak cinta. Wong zaman dulu itu kan mbah-mbah riyen itu kadang-kadang nikah kan tanpa cinta awalnya. Ya wis nikah di mergo dijodhokno wong tuwa, ketemu pas akad nikah, dan zaman dulu itu wajar. Tidak ada cinta, tapi mergo siji ya aman, fawahidatan. Ini di asbabun nuzul yang lain dan syarah yang lain. Artinya sebenarnya nggak ngerti saya nanti dibahas di belakang atau tidak. Kalau pernah ada diskusi yang menarik ulama-ulama Damaskus waktu itu, Profesor Dr. Wahbah Az-Zuhaili, pengarang tafsir Munir, 3 orang yang dalam tanda kutip hukumnya nikah ta'aduduz zaujat menurut 3 orang, termasuk Dr. Wahbah Zuhaili, Dr. Said Ramadan Al-Buti, terus ada lagi 1 orang perempuan, itu hukum menikah lebih dari 1 itu hukumnya makruh, bahkan bisa jadi sampai haram. Nah kebetulan ada 1 lagi, salah seorang
Syekh itu istrinya 2, Dr. Mustafa Bugho, ahli hadis di Syria. Wah, asik dengan berbagai macam dalil dan sebagainya. Cuma ya kebetulan Dr. Bugho ijen dikerutuk, ya bingung nolak ngelawannya. Tapi artinya yang menarik, hukum dasarnya itu satu orang, hukum dasarnya, kecuali tadi dengan berbagai macam pertimbangan pun, karena ini pengawasan Ramadan terakhir, saya tutup lebih awal karena nanti akan dikomentari saking sazen dan ditutup kalian doa terutama di selama majlis di bulan Ramadan. Saking kula akhir wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maghrib kirang setengah menit masalah yang rencana awal sih memang sama minggu depan, adalah kebetulan Sabtu depan kalau disuruh ngumpulno yang kita bahas hari ini, ngumpulno konco-konco yatim tenggane pendopo lama. Lah masih ngajinya terganggu, ya wis lah terakhir hari ini. Hari ini juga Lali malam selikur nih, waya modul Lailatul Qadar. Ini malam selikur pun. Insyaallah mangke kita mulai langsung ya minggu ketiga lah setelah Lebaran. Jadi perhitungan kira-kira minggu terakhir bulan April, 21 minggu terakhirnya itu April. Itu kita ngaji lagi minggu paginya, kan kita berhitung lebih lanjut nih ya, pun tet nih uangnya nih ya, pun muka-muka bareng-bareng muka-muka mawon Ramadan niki kita saridone Allah disepurakan Allah, dan niki malam-malam selikur malam ganjil, muka-muka kabeh pinaringan rahmat Allah arupi Lailatul Qadar. Al-Fatihah.